Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, los yog ib tsoom phooj ywg cov mloog cov saib thiab cov ib txwm soj qab taug lw kuv. Nyob rau hnub no kuv Tshaj Koob Xyooj yuav rov qab los mus tham koob tham hmoov los yog hais tias qhia txog lub hli yeeb chiv, los yog lub hli tsis zoo uas xub thawj nyob rau xyoo 2026 no. Nws ho yuav tshwm sim nyob rau hnub twg, hli twg thiab lub sij hawm twg mus. Ces nyob rau xyoo 2026 no, lub hli uas tsis zoo los yog hli yeeb chiv, ces peb kev ua neej nyob no mas nws muaj ob sab seem zoo li no, nws muaj yaj chiv thiab muaj yeeb chiv. Ces kev ua neej nyob kuj muaj yaj muaj yeeb. Ces yaj yog yam uas peb tseem ua neej nyob no, yeeb yog yam uas peb ntsia tsis pom. Ces nyob rau txhua niaj txhua xyoo mas nws kuj muaj cov hli yaj los mus kav thiab muaj cov hli yeeb los mus kav. Ces nyob rau xyoo no no ces cov hli yeeb nws kuj twb yeej los mus kav yuav pib sai sai no lawm. Ces cov hli yeeb yuav los mus kav nyob rau zeeg xub thawj los yog lub hli xub thawj no no ces nws yuav pib suav txij li ntawm hnub tim 22 lub 2 hlis xyoo 2026 no mus kom txog ntua rau hnub tim 22 ntawm lub 3 hlis xyoo 2026 no. Ces qhov no yog thawj thawj zeeg uas nws los mus kav thiab los mus tswj nyob rau xyoo 2026, thawj thawj lub hli ces yog lub hli no. Ces cov niam cov txiv, nyob rau xyoo no thaum muaj lub sij hawm yeeb chiv los mus kav li no los yog lub hli yeeb chiv los mus kav li no lawm, ces kev ua neej nyob no ces qhia tau hais tias yog lub hli yeeb los mus kav lawm. Ces cov niam cov txiv sawv daws yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj ntau yam. Ces kuj yeej zoo tib yam nkaus li peb kev ua neej nyob nws muaj nruab hnub muaj hmo ntuj. Ces lub sij hawm nruab hnub no ces peb yeej pom qab pom kev, ua dab tsi los tsis muaj qhov yuam kev, ua dab tsi los yeej pom qab ua thiab ua mus lawm. Ces nws yeej muaj qhov zoo ntau dua. Tab sis yog yav hmo ntuj uas peb tsis pom qab pom kev mus dab tsi taw siab taw qis, tej thaum kuj yuav muaj qee qhov ua rau yus yuam kev, muaj qee qhov kuj ua rau yus lub neej no poob los yog hais tias ntsib kev puas tsuaj, ntsib kev ntxhov siab ntau tsav ntau yam. Ces yog li no cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws thiaj li yuav tau muab tham hais tias lub hli yeeb chiv uas los zeeg no sawv daws yuav tau ceev faj ntau yam. Nws muaj qee nqi sawv daws yuav tau ceev faj, muaj qee yam sawv daws yuav tau ceev xyuam xim ntxiv. Es kuv Tshaj Koob Xyooj ho yuav muab tham muab piav los yog muab hais qhia rau sawv daws kom sawv daws paub ceev faj. Yog cov nej ho nyiam tsum kev mloog los yog hais tias kev tham li kuv no thiab no los nej kuj ho coj mus ceev faj rau nej tus kheej los yog xyuam xim rau yus tsev neeg, yus cuab kwv tij. Tus twg mloog yus hais kuj qhia rau tus ntawd kom sawv daws paub ceev faj thiab xyuam xim. Es yog tus twg ho tsis mloog no los kuj tsis dua li ntawm sawv daws xav, es sawv daws kuj txhob muab ntaus nqi rau tej kev uas yuav maj npau taws los yog maj chim los yog tias maj muab thuam muab hais li cas. Ces qhov no yog muab piav ua ntu nrag lus rau peb sawv daws tau paub tau mloog. Es sawv daws yog tias mloog tag mus lawm tsim nyog ho xyuam xim los ho muab xyuam xim rau, tsim nyog ho ceev faj qhov twg no los ib nyuag ceev faj rau kom nws ho muaj qhov zoo rau sawv daws. Ces kuv Tshaj Koob Xyooj kuj ho yuav muab piav muab tham qee nqi kom tsim nyog los yog tseem ceeb rau sawv daws mus ceev faj xyuam xim rau yus tus kheej. Ces kuv kuj ho yuav muab tham qee nqi mus xws li tom ntej no. Suav txij li ntawm lub tim los yog hais tias hnub tim 22 lub 2 hlis xyoo 2026 no mus txog ntua rau hnub tim 22 ntawm lub 3 hlis xyoo 2026 no no ces cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws yuav tau ceev faj ntau tsav ntau yam xws li no, yuav tau ceev faj nyob rau lub sij hawm no thaum muaj lub hli yeeb chiv los mus kav li no lawm no ces nws yuav ua rau muaj ntau sab seem kev puas tsuaj rau peb leej tib neeg nyob saum yaj ceeb no. Nws tsis hais loj xov leej tib neeg los mus rau tsiaj txhu los yog tias qee yam uas muaj sia. Ces nyob rau lub sij hawm no no mas yuav muaj kev puas tsuaj ntau tsav ntau yam. Ces sawv daws kev khwv noj khwv haus, kev ntoj kab taug kev los yog yuav mus dab tsi thiab yuav mus qee yam dab tsi uas tseem ceeb thiab tsis tseem ceeb no los nyob rau lub sij hawm no yuav tau xyuam xim. Tshwj xeeb mas kev ua neej nyob rau lub sij hawm li no no ces sawv daws nyiam nqis tes los yog mus ua qee yam hauj lwm uas phom sij txaus ntshai, ces yuav tau ceev faj. Yuav tau ceev faj qee yam kev mus khwv noj khwv haus, kev ntoj kab taug kev, kev mus kho mob kho nkeeg, tej yam zoo li no mas yuav tau xyuam xim heev. Muab piv txwv hais tias lub sij hawm no yog hais tias yus muaj tej niam tej txiv tej txheeb tej ze los yog yus tus kheej kiag uas tab tom sam sim muaj mob nyob rau lub sij hawm no, yog hais tias tsis mob loj luaj twg es nws tsis txog rau qhov hais tias yuav mus kho, yus tsis mus kho ces tsis tau no ces tej qho zoo li no yog yus ncua tau no los yus kuj muab ncua kom dhau lub sij hawm lub caij lub nyoog uas tau muab tham mus no. Es yog thaum dhau li no yus mam mus kho thiaj li tsis muaj kev phiam sij puas tsuaj rau yus tus kheej los yog yus cov neeg uas yus ib txwm yeej paub lawv zoo los yog yus cov neeg uas yus yeej txheeb lawv, lawv yeej txheeb yus. Ces qhov no yog yus cheem tau los kuj yuav yog ib qho uas zoo tshaj. Vim rau qhov kev mus kho mob kho nkeeg nyob rau lub sij hawm no no mas qhia tau hais tias lub sij hawm yeeb los mus kav lawm, ces yuav ua rau cov neeg uas lawv kho yus tus neeg mob ntawd los yog yus tus kheej ntawd, ces lawv yuav tsis meej pem tej thaum lawv kuj yuav muab tau qee yam tshuaj yuam kev coj los mus hno rau yus, los yog coj los mus dai, coj los mus sib ntxiv sib txhab li cas ua rau yuam kev, ces ua rau yus cov neeg uas yus coj mus kho ntawd ho muaj mob loj tshaj qhov qub los yog puas tau los kuj muaj. Ces qhov no yog qhov hais tias kom sawv daws tsis zoo coj tib neeg los yus tej txheeb tej ze, yus tej kwv tej tij, los yog yus tus kheej kiag tsis zoo mus kho mob rau lub sij hawm no no mas yog vim li no. Ces kev mus kho mob nyob rau lub sij hawm no tsis hais yuav kho hauv teb chaws los yog kho txawv teb chaws, cov teb chaws uas vam meej thiab tsis vam meej los kuj yeej zoo tib yam nkaus xwb. Ces nyob rau lub sij hawm no tsis hais yog peb Hmoob los yog luag lwm haiv neeg mab suav tom tej, tsis hais yog tawv dub tawv daj tawv dawb tawv doog li cas los xij, mas nyob rau lub sij hawm no no mas lub sij hawm yeeb los mus kav li no lawm, ces yuav ua rau sawv daws ntsib kev puas tsuaj rau qee yam uas zoo li no, yam li sawv daws xav tsis txog thiab ras tsis txog. Es thiaj li muab qhia rau cov niam cov txiv, yog yus yuav mus kho mob kho nkeeg, piv txwv li hais tias mus phais hlau tawm, es yus lov tes lov taw li cas tej los yog tias yus muaj tej neeg uas lawv ua raug mob li cas, es twb mus rau hlau rau lawm, ces txog lub sij hawm no yus ho xav muab tus hlau ntawd rho tawm no los kuj yeej tsis tau zoo mus rho. Yus ho muaj qee yam mob uas nws twb mob ntev los mus lawm no los yog tsis tseem ceeb, los yog hais tias nws tsis tau mob loj luaj twg, yus tos tau kom dhau lub hli no yus mam mus kho los kuj yuav yog ib qho uas zoo. Ces qhov no kom sawv daws paub ceev faj li ntawd es thiaj li tsis muaj kev puas tsuaj los yog phiam sij rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa, los yog cov niam cov txiv cov txheeb cov ze sawv daws thiaj li tsis ntsib kev puas tsuaj nyob rau lub sij hawm no thiab. Dhau li ntawd lawm los mus rau tej niam tej txiv uas muaj hnub nyoog laus, cov no sawv daws yuav tau saib xyuas. Vim li cas thiaj hais tias yuav tau saib xyuas? Yuav tau saib xyuas nws kev ua hauj lwm kev mus los, yog hais tias nyob rau lub hli no yus txuag tau, mas cov neeg uas muaj hnub nyoog tshaj li ntawm 50 los yog 60 xyoo nce mus lawm, ces yus kuj yuav tau xyuam xim los yuav tau ceev faj tsis pub lawv ua hauj lwm ntau, tsis pub lawv ua hauj lwm hnyav, tsam ua rau lawv sab sab ces lawv los pw, ces lawv kuj cia li ncaj lawm lawv kuj muaj. Mas qee qhov li no nws kuj yog ib qho hais tias kom sawv daws xyuam xim rau, es txhob pub tej niam tej txiv los yog cov laus ua hauj lwm hnyav hnyav ua hauj lwm sab sab, tsam lawv pw ces lawv cia li nrog dab ntub npau suav lawm los kuj muaj. Ces qhov no yog ib lub sij hawm uas nws yeej tsis zoo, ces yuav tsum txhob pub lawv hauj lwm hnyav, txhob pub lawv hauj lwm ntau, es thiaj tsis muaj kev puas tsuaj nyob rau lub sij hawm no. Dhau li ntawd lawm los mus rau lub sij hawm thaum caij nyoog yeeb chiv nqis los mus kav li no no ces cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws, sawv daws kev ntoj kab taug kev, kev tsav tsheb mus los yuav tau ua zoo saib ua zoo xyuam xim nyob rau lub sij hawm no. Vim rau qhov hais tias nyob rau lub sij hawm no no mas yus tsis mus nrau luag los luag yuav los nrau yus, yus tsis mus tshav tsis mus tsoo luag los luag yuav tsoo yus. Ces lub sij hawm no zoo tshaj yog yus tsis muaj hauj lwm tseem ceeb txhob caij tsheb tawm mus deb deb. Piv txwv koj yuav mus lawm tsheej li kaum tawm kilomev los yog hais tias tshaj dua li qhov ntawd, los kuj yeej yog ib qho uas tsis zoo rau yus ntoj kab taug kev tawm mus kev deb. Tsis hais yuav mus saib kwv tij neej tsa, yuav mus koom kwv tij neej tsa ua ib yam dab tsi, tsis hais ua neeb ua yaig, ua tshoob ua kos los mus rau lwm yam kev kho mob kho nkeeg li cas tej, kuj tsis zoo rau yus mus tsham kwv tsham tij los yog saib phooj xyuas ywg. Lub sij hawm no tsis zoo rau yus mus saib neej xyuas tsav lawm. Ces cov niam cov txiv yog nej ncua tau los yog cov phooj cov ywg ncua tau no ces ib nyuag ncua kom dhau lub hli no. Es yog yus muaj tej tug kwv tij los tej tug txheeb ze twg xav kom yus mus saib mus xyuas no los dhau ntawm hnub tim 22 lub 3 hlis xyoo 2026 no no ces dhau hnub ntawd mus lawm, ces yus mus tawm rooj mus saib nws los yeej tsis lig. Nws yuav yog ib qho ua rau kom yus tus kheej no mus los kom ntsib txoj kev hais tias nyob nyab xeeb, mus tsis ntsib yam dab tsi, mus hmab tsis dawm tes, hlua tsis dawm taw, mus tsis ua rau yus raug mob, tsis ua rau yus ntsib teeb meem, ces qhov no yog ib qho uas zoo rau yus dua. Ho yog yus mus ua ntej ntawd no ces tsis ib thaum los tej zaum yog ib thaum rau yus, es yuav ua rau yus ntsib teeb meem. Ces cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg, qhov no muab tham hais txog kev ntoj kab taug kev, kev mus los ntawm yus, ces yuav tau saib xyuas thiab xyuam xim li ntawd rau. Dhau li ntawd lawm los mus rau lub sij hawm no, phab kev xav ntawm peb leej tib neeg no no ces nws txawv mus lawm. Phab kev xav ntawm peb leej tib neeg no no ces nws yuav txawv, lub sij hawm no yuav hnov tau tias yus siab kub siab luv siab ceev luv qub tuaj lawm. Ces los mus cuam tshuam rau yus lub cuab yim neej, yus tus txij nkawm los yog yus, los yog yus cov me nyuam, los yus tej kwv tej tij sawv daws uas nyob ib puag ncig ua ke ntawd yuav tau xyuam xim. Lub sij hawm zoo no no ces yus tsis zoo siab kub siab maj, yus tsis zoo lam tau lam hais qee lo lus yuam kev kom muaj kev sib tawm tsam. Tshwj xeeb mas yog yus tus txij tus nkawm los yog yus cov kwv tij nyob ua ke ntawd. Txhob hais dab tsi loj loj, txhob tham dab tsi loj loj, muaj teeb meem loj loj no los muab ncua cia, kom dhau lub sij hawm no sawv daws muab tham muab kho rau thiaj li tsis muaj teeb meem loj. Vim rau qhov lub sij hawm no yog yus tham los yog hais tias yus muaj ib qho teeb meem dab tsi es yus muab hais los yog muab pib rau lub sij hawm no no ces qhia tau hais tias nws yim huab yuav muaj teeb meem loj nyob rau lub sij hawm no. Vim rau qhov phab kev xav ntawm sawv daws mas tsis sib thooj lawm. Ces yog hais tias piv txwv li yus muaj ib rooj plaub uas yus yuav mus hais yuav mus pib nyob rau lub sij hawm no, es yog yus yog tog neeg muaj cai no ces yus ncua tau ncua kom dhau lub sij hawm no yus mam mus hais plaub hais ntug. Vim rau phab kev xav ntawm leej tib neeg no no mas nws tsis zoo ib yam li yus xav. Nyob li txhua niaj txhua zaus txoj cai sawv daws siv mas yeej siv mus rau qhov ncaj ncees. Tab sis yog yus mus hais yus rooj plaub rooj ntug nyob rau lub sij hawm no no ces qhia tau hais tias zoo nkaus li cov nom cov tswv los yog hais tias cov coj noj coj ua ntawd, lawv cia li muab yus yuam ua tog neeg swb lawm. Ces zoo nkaus li yus twb yog tog neeg muaj cai los yus cia li raug nias cai kom yus swb mus. Ces qhov no yog ib qho uas tsis zoo nkauj thiab yeej tsis tshua zoo saib pes tsawg. Ces yog hais tias cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws yuav muaj plaub muaj ntug tsis hais liaj teb liaj ia liaj av los mus rau tsiaj txhu thiab plaub ntug lwm yam tej no los yog yus ncua tau, ces muab ncua kom dhau lub sij hawm los yog lub hli no mus, es yus mam muab coj los mus tham muab coj los mus hais, mas nws yog ib qho uas zoo rau yus dua thiab tsis tshua ntsib teeb meem loj. Ces thaum dhau lub caij lub nyoog li ntawd lawm yus mam coj los mus tham mas yus thiaj li yuav muaj cai thiab yus thiaj li yuav muaj yeej nyob rau lub sij hawm ntawd. Mas yog yus xub muab tham ua ntej no ces kuj zoo li tau hais mus ntawd, yuav ntsib ntau tsav ntau yam, tej qho twb tsis tsim nyog raug nias cai los yus cia li raug nias cai, tej qho twb tsis tsim nyog hais tias yus swb los yus cia li swb. Ces thaum lub sij hawm yeeb los mus kav no lawm ces yuav ua rau tej nom tej tswv los yog cov coj noj coj ua uas daws plaub daws ntug rau yus ntawd ob tog ntawd no ces lawv yuav tu tsis ncaj lawm. Ces qhov no yog ib qho kom sawv daws yuav tau ceev faj, yog yus ncua tau mas muab ncua mus yog qhov zoo dua. Dhau li ntawd lawm cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg los yog tsoom mloog cov saib sawv daws nyob rau lub sij hawm no, ces nws kuj tshuav ib nqi ntxiv hais txog sab saum kev txij kev nkawm. Kev txij kev nkawm los mus rau lub sij hawm no kuj yog ib qho hais tias yuav tau xyuam xim thiab ceev faj. Zoo ib yam li tau muab tham tag mus ntawd, yus khub niam txiv txij nkawm nyob rau hauv vaj hauv tsev, yuav tau zoo sib tham sib hais lus, yus tsis txhob muaj maj ua tej yam dab tsi kom loj loj yuam kev mus. Txawm hais tias yus tus txij nkawm ua tsis haum yus siab no los maj mam ua zoo hais ua zoo kho rau xwb yuav yog ib qho zoo dua. Ces lub sij hawm no no ces phab kev txij kev nkawm yuav tau maj mam sib yoog, mas thiaj li tsis muaj teeb meem loj nyob rau lub sij hawm no. Dhau ntawd lawm yus kuj yeej tsis zoo mus xaiv txij xaiv nkawm tshiab, tsis zoo mus yuav poj niam, tsis zoo ua tshoob ua kos nyob rau lub sij hawm no tib yam nkaus thiab. Ces kev yuav txij yuav nkawm nyob rau lub sij hawm no, nws yog ib lub sij hawm uas tsis zoo. Ces yog yuav mus yuav txij yuav nkawm los mus ua lub neej, ces kuj zoo tib yam nkaus li tau hais mus ntawd. Yog yus yuav rau lub hli yaj no mas nws yog ib qho zoo rau yus dua, tab sis lub hli no nws ho yog lub hli yeeb chiv los mus kav lawm. Ces yog hais tias yus yuav ib tug poj niam coj los mus ua neej, tsis hais tog poj niam los yog tog txiv neej, tsis hais tus tub los yog tus ntxhais, yuav tau ceev faj. Yog yus sib qaws sib yuav los mus ua neej nyob rau lub sij hawm no no ces nws muaj qee qhov xwm txheej yuav tshwm sim rau tom qab txawv txawv li no. Yog hais tias yus sib yuav ncaj rau lub hli yeeb chiv li no no ces qhia tau hais tias thaum yus sib qawm los mus ua neej lawm, tom qab ntawd los mus tsis ntev ua neej los mus ib nyuag ntu twg no ces tej thaum yog hais tias tus poj niam hmoov poob qis, ces tus poj niam yuav ntsib qee yam xwm txheej xws li no. Yog thaum twg yus tus txij nkawm tsis nyob lawm es yus tus txij nkawm mus kev deb los yog mus koom kwv tij neej tsa mus ib qho twg lawm no ces zoo nkaus li yuav muaj qee tus dab tsi los yog qee tus xyw los yog qee tus dab tsi uas nws pheej nyiam los nrog yus pw. Ces yus yuav hnov tau hais tias zoo nkaus li muaj ib tug dab tsi los nrog yus pw txhua hmo thaum lub sij hawm yus tus txij nkawm tsis nyob lawm, los yog qee hmo nws yuav los pw li ntawd. Ces qhov no yog ib qho uas yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj. Ces tsis hais tus tub los yog tus ntxhais los yog hais tias tus poj niam los yog tus txiv neej, qhov no mas nws yuav tshwm sim qee yam txawv txawv uas zoo li no. Ces qhia tau hais tias yus yuav ib tug txij nkawm neej ces yus kuj yuav tau ib tug txij nkawm yeeb thiab. Ces qhov no yus yuav ib tug tau ob tug nws yog ib kem uas tsis zoo nkauj pes tsawg. Es yog hais tias cov khub niam txiv txij nkawm los yog hais tias khub nkauj nraug, yus ho xav sib sau los mus lub neej no los yuav tau xyuam xim rau qee nqi uas zoo li no. Ces yog hais tias tus twg hmoov poob qis ces muaj ntsis nyiam yuav raug rau tus ntawd, tej thaum kuj yuav raug rau tus leej txiv, tej thaum kuj yuav raug rau tus poj niam. Mas qhov no yeej yuav hais tsis tau hais tias yuav yog ib tug twg, ces muab qhia tau hais tias tus twg hmoov poob qis ces yuav raug rau tus ntawd. Es yog hais tias yus ua tau los yog hais tias yus ncua tau, mas yuav muab ncua kom dhau lub caij lub nyoog lub sij hawm yeeb civ los mus kav li no, es yus mam sib qawm sib yuav los mus ua txij ua nkawm. Ces qhov no yog ib qho hais tias tsis zoo sib yuav. Dhau li ntawd lawm kev ua tshoob ua kos nyob rau lub sij hawm no los kuj yeej tsis zoo. Ua tshoob ua kos no ces qhia tau hais tias yus ua rau lub sij hawm yeeb, ces tom qab yus ua tshoob tag los mus, ces yuav ua rau yus lub cuab yim neej ntawd yuav muaj kev sib cav sib ceg ntau tsav ntau yam, yuav ua rau yus lub neej tsis sib haum xeeb txog thaum kawg nws kuj yuav mus tsis tau, kuj yuav ua rau yus lub neej ntawd sib faib los yog hais tias sib tawg mus. Es qhov no yog ib qho hais tias lub hli nws tsis ruaj lawm, ces sawv daws yuav tau maj mam tos kom dhau lub hli no mus, yus mam li ua tshoob ua kos. Cov niam cov txiv uas yuav muaj me tub me nyuam los yog muaj tub muaj ntxhais sib qawm los mus rau lub sij hawm no no los txhob rawm rawm maj ua tshoob ua kos rau lub sij hawm no, yus tos tau ncua tau, tos kom dhau lub sij hawm caij nyoog yeeb civ li no, yus mam li ua tshoob ua kos, nws thiaj li yog ib qho uas zoo rau yus. Ho yog yus maj maj muab ua no ces yuav yuam kev rau tej me tub me nyuam, nws yuav muaj qhov qee yam xwm txheej tshwm txawv txawv li ntawd rau cov me tub me nyuam. Ces zoo nkaus li yus ua tag los twb tsis tsim nyog los rooj tshoob rooj kos. Es qhov no muab tham rau sawv daws kom sawv daws paub ceev faj thiab xyuam xim li ntawd rau. Dhau li ntawd lawm los mus rau lub sij hawm no hais txog sab saum kev yuav khoom tshiab los yog yuav yuav ib yam dab tsi los mus rau lub sij hawm no no ces nws kuj puav leej tsis zoo rau yus yuav ib yam khoom dab tsi tshiab tshiab los mus rau lub sij hawm no. Kev yuav khoom tshiab no ces cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws, zoo ib yam li sawv daws paub zoo, lub sij hawm no yog lub hli tsis ruaj, lub hli tsis zoo thiab yog ib lub hli uas tsaus. Qhia tau hais tias yus yuav tau yam khoom ntawd los mus no mas nws yuav tsis kav yus. Ces yog hais tias yus tos tau mas tos kom dhau lub hli no yus yuav tsheb loj tsheb me, yuav tej yam khoom tseem ceeb tsis hais xov tooj los mus rau tej yam dab tsi uas nws muaj nuj nqis. Tsis hais tsheb loj tsheb me, khoom siv cuab yeej cuab tam, tub txias es txias, los yog qee yam dab tsi uas muaj nuj nqis xws li tej computer, los mus rau qee yam uas yog rooj tog khoom siv. Ces yam uas tus nqi kiv kiv no ces yuav tau ceev faj txhob maj yuav nyob rau lub sij hawm no. Es yog yus tsis maj luaj twg yus tos tau no ces tos kom dhau lub hli uas kuv tau muab tham mus no mas sawv daws mam yuav yog ib qho zoo dua. Vim rau qhov yog yus yuav tau yam khoom ntawd los mus no ces tej zaum dhau lub hli yeeb chiv no mus lawm tsis ntev, li ib nrab xyoo los mus no xwb ces yus yam khoom uas yus yuav ntawd nws twb puas lawm. Ces yuav yog ib qho hais tias yus tsis zoo yuav nyob rau lub sij hawm no. Es yog yus yuav tau los mus no ces zoo nkaus li yus pob nyiaj ntawd yus muab siv twb tsis tag li qhov uas yus siv. Qhia tau hais tias yam khoom ntawd yus yuav los mus txog no ces tsis yog yus ib leeg siv xwb, sab yaj los siv, sab yeeb los siv. Qhia tau hais tias yus ua neej nyob los yus kuj siv, ces zoo nkaus li sab ntsuj plig tod los kuj muaj ib co siv thiab. Ces qhov no yog ib qho kom sawv daws paub ceev faj thiab xyuam xim li ntawd rau. Es yog yus tos tau ncua tau mas yog ib qho zoo dua. Dhau lub sij hawm caij nyoog lub 3 hlis hnub tim 22 ntawm xyoo 2026 ntawd, yav ntawd lawm tod yus mam yuav twb tsis tau lig rau yus. Es yus yuav tau los thiaj kav thiaj li ruaj, thiab yus siv lawm thiaj li tsim nyog yus pob nyiaj, uas yuav muab thau coj mus yuav. Ces cov khoom muaj muaj nqis yus tsis zoo yuav rau lub sij hawm no yog sawv daws ncua tau los ncua li ntawd rau. Dhau li ntawd lawm los mus rau lub sij hawm no no ces cov niam cov txiv, los mus rau lub sij hawm no nws muaj ntau tsav ntau yam yuav tau xyuam xim ntxiv, yuav tau xyuam xim sab saum kev ua hauj lwm. Kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no no mas yus tsis zoo mus xaiv, los yog tsis zoo mus pib hauj lwm tshiab. Kev pib hauj lwm tshiab no mas cov hauj lwm me mas kuj tsis tham, tab sis cov hauj lwm loj piv txwv li hais tias yus yuav mus pib qhib ib lub tuam txhab tshiab, los yog yuav mus qhib ib lub khiab khw tshiab, yuav mus pib nce ib lub tsev tshiab los yog pib ua ib lub tsev tshiab. Tej yam zoo li no puav leej tsis tau zoo thiab puav leej tsis tau phim rau yus ua vaj ua tsev, tsis tau phim rau yus ua tuam txhab, tsis tau phim rau yus ua kiab khw, los yog qee yam dab tsi yuav pib ua kev lag kev luam los kuj puav leej tsis tau zoo. Nws kuj tsis zoo rau yus mus koom tes nrog leej twg. Ib tug neeg tshiab tshiab nyob rau lub sij hawm no, yus yuav mus nqis tes ua ib yam hauj lwm dab tsi uas loj loj, ces lub sij hawm no tsis tau zoo rau yus pib. Ces yog hais tias cov niam cov txiv yus tos tau, yus ncua tau los tos kom dhau lub sij hawm no, yuav nqis tes ua ib yam hauj lwm dab tsi loj loj nyob rau xyoo 2026 no yus mam nqis tes ua. Los yog hais tias yus xav ua ib yam dab tsi, ua ib lub vaj lub tsev kom nyob lawm kav yus mus ib sim neej kom ruaj zoo, nyob mus lawm tsis muaj mob muaj nkeeg, nyob mus lawm tsis muaj txiab xeeb dab tsi, ces yus tos kom dhau lub caij lub nyoog li no yus mam li ua mam li pib, mas thiaj li yuav kav thiaj li yuav zoo rau yus, yus nyob lawm thiaj li yuav nyob tau nyab xeeb, nyob mus lawm thiaj li yuav tsis muaj kev muaj mob muaj nkeeg, muaj txiab xeeb dab tsi loj hlob, tsis muaj teeb meem dab tsi ntau ntau rau yus cov neeg nyob rau hauv vaj hauv tsev. Ces yog yus ua tau no ces yus ua li ntawd mas zoo dua. Ho yog ua rau lub sij hawm no ces zoo li qhov uas tau muab tham mus, yuav muaj ntau tsav ntau yam uas yuav tau ceev faj thiab yuav los mus raug rau yus los kuj muaj. Ces qhov no yog ib qho uas tsis zoo rau yus ua vaj ua tsev, tsis zoo rau yus pib kev lag kev luam, tsis zoo rau yus pib hauj lwm tshiab nyob rau lub sij hawm no. Es yog sawv daws tos tau los kom muab tos mus li ntawd. Dhau li ntawd lawm cov niam cov txiv los mus rau lub sij hawm no no ces yus kuj yuav tau xyuam xim los yog hais tias yuav tau ceev faj ntxiv thiab. Sab saum kev yuav tau ceev faj no ces yus kuj yuav tau ceev faj tsis zoo mus kho vaj kho tsev tshiab. Kev mus kho vaj kho tsev no mas piv txwv li yus muaj ib lub tsev uas yus nyob ntev ntev los mus lawm, ces yog tias yus lub vaj lub tsev ntawd nws qub qub yus xav muab rhuav dua ua dua no los kuj tsis tau zoo rau yus pib, kuj tsis tau zoo rau yus ua lub sij hawm no. Vim rau qhov yog yus pib yus ua nyob rau lub sij hawm no no ces qhia tau hais tias muaj ntau yam uas yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim. Qhov yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim no mas nws zoo li no. Lub tsev los mus rau lub sij hawm yeeb chiv los mus kav li no lawm, ces yog hais tias yus muab coj los mus ua no ces nws muaj tsis zoo li no. Thaum yus ua lub vaj lub tsev ntawd ntev niaj ntau xyoo los mus txog rau lub caij no, ces tom thawj kuj yog ib lub caij uas tsis zoo lawm. Ces yus ho muab yus lub tsev ntawd nws rhuav tej niag phab ntsa los yog tej niag ruv tsev, tej yam dab tsi uas yus yuav rhuav tau kho dua tshiab no ces yus muab yam ntawd rhuav dua kho dua lawm. Thaum lub sij hawm zoo li no no mas yus kho tag mas zoo nkaus twb zoo nkauj lawm, tab sis thaum dhau lub hli yeeb chiv no mus lawm no ces ua cas yus ntsia zoo nkaus lub tsev ntawd nws tsis haum yus siab thiab tsis zoo yus, tsis zoo tag li yus lub siab xav, tsis zoo tag li yus lub siab ntshaw. Ces nyob mus ib ntus twg yus khwv tau nyiaj no ces zoo nkaus li yus xav muab kho dua tshiab. Ces zoo nkaus li thaum twg lub hli yeeb chiv kiv rov qab los mus txog, ces zoo nkaus yus pheej xav muab lub tsev ntawd kho dua. Ces yuav ua rau yus khwv nyiaj los mus kho yus lub vaj lub tsev ntawd, los yog rhuav yus lub vaj lub tsev ntawd kho tas li, kho dua tshiab tas li, kho zoo nkaus pheej tsis haum yus siab li. Ces qhov no yog ib qho hais tias yuav ua rau yus siv nyiaj mus kho yus lub tsev tas li, yuav ua rau yus siv sij hawm mus kho yus lub vaj lub tsev tas li. Es qhov no yog ib qho kom sawv daws ceev faj xyuam xim. Ces lub hli no tsis zoo rau yus kho vaj kho tsev, tsis zoo rau yus ua vaj ua tsev lawm, ces yus maj mam ncua tos kom dhau lub sij hawm no, yus mam li ua thiaj li yuav muaj qhov zoo thiab kav ruaj rau yus los yav tom ntej. Ces dhau li ntawd lawm cov niam cov txiv los yog phooj cov ywg sawv daws, nyob rau lub sij hawm no ib nqi uas sawv daws yuav tau ceev faj ntxiv no ces hais txog kev cog lus. Kev cog lus los yog kev nias tes nyob rau lub sij hawm no no ces nws cuam tshuam rau kev ua ntaub ua ntawv, los yog kev yuav liaj yuav teb, los yog ua ib yam dab tsi tseem ceeb, los yog kev sib nrauj sib tso li cas tej no ces lub sij hawm no no mas yus tsis zoo cog lus. Yus tsis zoo cog lus dab tsi loj loj, yus tsis zoo cog lus, tsis zoo sau ntaub sau ntawv, tsis zoo nias tes qee yam dab tsi uas yuav pib loj loj. Piv txwv li yuav pib lub tuam txhab loj loj, yuav ua nqis peev nyiaj ntau ntau nyob rau lub sij hawm no, ces yus txhob rawm maj muab cog lus rau lub sij hawm no. Yog yus cog lus lawm ces tom qab tej thaum yus ua tsis tiav yus kuj yuav raug lwm tus rhuav rhem, los yog hais tias muab yus hais mus rau qhov tsis zoo poob nyiaj poob txiaj, thiab loj tshaj qhov ntawd tej thaum kuj yuav ua rau yus no raug txim tau los kuj muaj. Es qhov no cov niam cov txiv sawv daws yuav tau ceev faj hais txog sab saum kev cog lus. Kev muab ncauj muab lus los yog kev cog lus rau lub sij hawm no ces tsis tsim nyog thiab puav leej tsis tau zoo rau sawv daws kev cog lus. Es yog hais tias sawv daws tos tau no los kuj tos yog ib qho uas zoo dua. Dhau li ntawd lawm los mus rau lub hli no, cov niam cov txiv, cov tub cov ntxhais los yog cov niam tsev sawv daws, ib qho ntxiv uas sawv daws yuav tau ceev faj ces yuav tau ceev faj rau sab saum kev mus kho yus tus kheej. Kev kho yus tus kheej no no mas nws yuav kho li cas? Peb txheej tub ntxhais hluas nim no no ces sawv daws nyiam nyiam mus kho ntsej muag, tsis hais kho caj, kho mis, kho pob tw, los mus kho rau yus lub ntsej muag ib puas tsav yam. Ces qhov no yog ib qho uas nyob rau lub hli no yog hais tias yus caiv tau los yus kuj txhob maj mus kho. Yog yuav mus kho rau lub sij hawm no no ces kev kho ntsej muag ntawm yus tus kheej no ces nws yuav zoo li no. Nyob li txhua txhua zaus mas zoo nkaus li tus neeg uas nws kho ntsej muag kho yam khoom yus xav mus kho ntawd, hloov yus yam khoom los yog hais tias muab yus kho kom zoo nkauj rau qhov qub. Ces lub sij hawm no yog yuav mus kho lawm muaj ntsis yuav tsis raws li yus siab. Tej thaum mus kho tag yuav ua rau yus lub ntsej muag ntawd nws tseem piam loj tshaj qhov qub, los yog puas loj tshaj qhov qub, los yog kho yus tej pob tw, tej mis, qhov twg los xij, tej qab pob tsaig, tej qhov ntswg, los mus rau tej tawv muag thiab tej plhu qhov twg los xij. Ces nyob rau lub sij hawm no no mas yus mus kho tag ces zoo nkaus li nws yuav tsis haum yus siab, nws yuav puas zoo nkaus li yuav mob, thiab zoo nkaus li yuav ua rau yus txob, yus tus kheej no ntau tshaj qhov qub. Ces thaum kho tag dhau lub hli no mus lawm yuav ua rau yus tus kheej no xeeb muaj mob tuaj ntau yam. Es qhov no yog hais tias cov niam cov txiv los cov phooj cov ywg sawv daws, cov uas yus ib txwm nyiam nyiam mus kho yus tus kheej kom zoo nkauj zoo nraug rau qub no ces nws yog ib qho hais tias yus ncua tau mas ncua kom dhau lub sij hawm no yus mam mus kho, los yog zoo tshaj txhob mus kho zoo dua. Qhov no yog ib qho tham rau cov uas nyiam nyiam mus kho yus tus kheej, kho ntsej muag, kho yus lub cev ntaj ntsug no, qhov twg uas yus xav kho, xav pauv, ces lub sij hawm no puav leej tsis zoo rau yus mus kho. Es sawv daws yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj li ntawd. Ces cov no kuj yog cov hais tias nyob rau lub hli no sawv daws yuav tau ceev faj yuav tau xyuam xim. Ib nqi los yog ob nqi tshwj xeeb tshaj plaws tom ntej no ntxiv no ces nyob rau lub hli no no ces nws yuav muaj kev puas tsuaj ntau tsav ntau yam, tsis hais sab koob hmoov pem ntuj los yog ntiaj teb no, mas nws yuav muaj ntau qhov qhia thiab tshwm sim los mus li no. Nws yuav muaj ntau tsav ntau yam yuav ua teeb meem loj txog rau qhov teb chaws rov qab sib tshwm sim, muaj qee yam dab tsi sib tawm tsam los yog hais tias sib ua tsov ua rog los kuj yuav muaj. Nws kuj yuav muaj ntau qhov chaw ua rau dej nyab, ua rau pas dej tawg los mus nyab niam txiv pej xeem, nyab zej nyab zos nyab nroog los kuj muaj. Nws yuav muaj qee qhov ua rau qee lub nroog los yog qee lub teb chaws yuav muaj qee thaj tsam, mas yuav ua rau muaj vaj tsev kub hnyiab, muaj liaj teb liaj dej av kub hnyiab, loj xov los mus txog rau kub tsiaj txhu kub tib neeg los kuj muaj. Ces qhov no ob nqi tseem tseem ceeb hais txog sab saum dej thiab hluav taws, ces nyob rau xyoo no yog qhov uas yuav tshwm sim loj dua ntawd. Ces qhov no yog hais tias cov niam cov txiv sawv daws kev mus luaj teb ntov zoov, kev yuav mus hlawv teb ua ib yam dab tsi nyob rau lub sij hawm no no mas yuav tau xyuam xim. Ces peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob mas sawv daws nyiam nyiam mus hlawv teb ncaj rau lub ob hlis lub peb hlis no. Ces yog ib qho qhia tau hais tias yus mus hlawv teb yuav tau xyuam xim. Lub hli no thiab lub xyoo no kuj yog ib lub xyoo qhia tau hais tias koob hmoov pem ntuj, kuj yog hais tias tus tsiaj los mus kav nyob rau xyoo no kuj yog tus tsiaj hluav taws loj. Ces xyoo no kuj qhia tau hais tias dej nag loj thiab. Ces ob yam no sib cuam tshuam tej thaum kuj yuav ua rau hluav taws kub loj tag nrho dhau plaws, ces yuav ua rau dej nag los mus kuav loj los kuj muaj. Ces lub sij hawm no cov uas nyob ze ze qab dej, tej pas dej tauv, tej pas dej loj, tsis hais peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj, los mus rau teb chaws Suav, Meskas, Fab Kis thiab lwm lub teb chaws, ua cov teb chaws uas ib txwm yeej muaj peb Hmoob nyob no ces cov no sawv daws yuav tau xyuam xim thiab ceev faj. Ces yog cov yus nyob ze ze tej qab pas dej tauv los yog cov qab pas dej loj loj no ces yuav tau xyuam xim, tsam ho lam muaj qee lub pas tauv los yog qee lub pas dej tawg los mus nyab rau sawv daws, yuav ua rau sawv daws puas tsuaj ntsib teeb meem nyob rau lub caij lub nyoog li no thiab. Ces qhov no yuav tsis yog ib thaj tsam twg yuav hais tsis tau hais tias lub teb chaws no lub teb chaws tod. Es muab tham tso deb deb tso dav dav li no yog cov uas nej paub thiab ras tau ces ceev faj xwb. Yus ceev faj yus tus kheej yog ib qho zoo dua mus nyob rau tej qho kom siab. Yog yus tsiv tau, yus kuj nrhiav qee thaj chaw kom txhob nyob ze cov qab pas dej loj, txhob nyob ze tej ntug dej loj loj. Nyob rau xyoo no mas yog ib lub xyoo uas dej nag loj heev. Ces yog ib qho, yog yus nrhiav tau cov chaw siab nyob mas yog ib qho zoo dua. Zoo tshaj ces mus nyob tej vaj tej tsev kom nyob rau pem tej toj roob tsawv tsawv nyob rau xyoo no, mas thiaj li yuav tsis muaj pas dej loj thiaj li yuav tsis muaj dej loj los mus nyab sawv daws. Ces qhov no yog tham kom sawv daws paub ceev faj thiab xyuam xim li ntawd rau. Es cov niam cov txiv kuj yog ib qho uas txhawj hlob txhawj yau rau txhua txhua tus, tsis hais cov niam cov txiv muaj hnub nyoog los mus rau cov phooj cov ywg uas tsis tau muaj hnub nyoog. Txhua tus tsis hais laus hluas sawv daws, yog ib qho uas txhawj xeeb txog sawv daws lub neej nyob rau xyoo no, thiab nyob rau lub hli no yog ib lub hli uas tsis zoo. Ces thiaj li yuav tau muab tham ua ntuj nrag lus tso rau saum huab saum cua no, cov ras tsis tau los kuj cia li. Yog cov yus ho ras tau, yus ho paub hais tias yuav npaj ceev faj yus tus kheej no los kuj coj mus ceev faj ob peb yam li tau muab tham tag mus ntawd coj mus ceev faj rau yus lub neej. Tej yam uas muab tham mus no tsis yog yuav yuam los yog hais tias tsis yuav kom sawv daws ua li ntawd, tab sis yog muab tham kom sawv daws ceev faj thiab xyuam xim xwb. Yog tus twg xyuam xim tau los kuj yog ib qho zoo rau yus tus kheej, ho tus twg ho tsis xyuam xim no los kuj nyob ntawm yus tus kheej xav seb ho puas muaj qee yam tshwm sim li ntawd. Yog yus ho xav tias o yus ho ua li ntawd es ua tag mus siab zoo li cas no los yus kuj ua mus. Ho yog cov yus ho xav hais tias o Tshaj Koob Xyooj twb muab tham li no mus lawm, es txhua niaj txhua xyoo los yog txhua zaus muab tham mus twb yeej tshwm sim li ntawd los mus tiag. Es cov yus ho xav hais tias nws twb tham los mus txhua zaus muaj tseeb li ntawd, yuav tau coj mus ceev faj rau yus tus kheej no los yus kuj ho mus ceev faj rau yus tus kheej, kom txhob muaj qee yam dab tsi tshwm sim loj loj los yog puas tsuaj loj los mus txog rau yus tus kheej, yus tsev neeg, yus cov neeg no ces yus kuj mus ceev faj li ntawd thiab mus qhia li ntawd rau yus cov neeg. Ho yog yus ho xav hais tias yus tsis tas ceev faj ua neej raws li lub neej uas yus ib txwm nyob li no xwb no los, thaum ho ntsib teeb meem lawm no los nco qab ntsoov, kuv Tshaj Koob Xyooj twb muab piav muab tham rau peb tau mloog mus lawm. Yus twb tau hnov tau mloog lawm, yus ho tsis ceev faj no los kuj tsis dua li ntawm yus xav. Ces qhov no yog ib qho muab tham tso rau saum huab saum cua kom sawv daws paub ceev faj li ntawd xwb. Ces nyob rau sob lus yeeb chiv nqis los sau se suav txij li ntawm hnub tim 22 lub 2 hlis xyoo 2026 no mus txog rau hnub tim 22 ntawm lub 3 hlis xyoo 2026 no no ces kuv Tshaj Koob Xyooj tsuas muab piav muab tham thiab muab qhia me ntsis no kom cov niam cov txiv lawv cov phooj cov ywg txhua tus uas nej tau los hnov tau los mloog no no los kom nej ho paub hais tias nyob rau lub hli no yog ib lub hli tsis zoo lawm xwb. Ces kuv tsuas muab piav li no pub rau peb tau mloog kom sawv daws paub ceev faj xwb. Es vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog tsoom saib cov uas nej soj qab taug lw uas mloog kuv los mus no, nej ho yuav ceev faj tau nej tus kheej thiab nej tsev neeg, cov uas nej hlub nej tshua ho yuav xyuam xim tau, kom sawv daws txhob ntsib teeb meem, txhob ntsib txiab xeeb, txhob ntsib kev puas tsuaj los mus rau sab saum lub neej txoj sia kev muaj mob muaj nkeeg ntsib teeb meem ntau tsav ntau yam, kom tej yam no nej ho zam dhau mus thiab txhob ntsib nyob rau lub hli no los nyob rau lub xyoo no. Es qhov no kuv tsuas muab tham los mus tso tseg li no xwb, es vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg cov mloog cov saib sawv daws, cov uas nej soj qab taug lw kuv mloog tag sob lus no lawm, yog tsis tseem ceeb rau nej los cia li. Yog hais tias nws tseem ceeb rau sawv daws no los sawv daws ho pab nias like nias share, los yog hais tias pab caum kuv los yog tiv tam kuv tshooj YouTube ntawm no thiab, nias like nias share los yog hais tias nias subscribe rau kuv, kom kuv thiaj li muaj siab los yog hais tias rov qab los mus piav los mus tham qee lub ntsiab lus tseem ceeb, los yog lwm lub caij lub nyoog uas tsis zoo kuv thiaj tau rov qab los mus piav los mus qhia rau peb sawv daws tau mloog dua. Es nyob rau sob lus no no ces peb tsuas los mus sib ntsib li no xwb, es thov kom nej txhua txhua tus mloog tag no los tsuas zam dhau thiab tsuas hla dhau lub caij lub nyoog tsis zoo li no mus. Es peb mam li mus sib ntsib dua lwm lub caij nyoog los yog dua lwm lub sij hawm, mam rov qab los mus piav los mus tham los mus qhia rau peb sawv daws. Es nyob zoo nej sawv daws.